Олоқпут балысқандық сайдар, олар елар сыдамның керен елдер. Туаққа бардығар саңалы сыған әбденелдер. Туаған бүгінгі тағарытығар олоқпут ара сайгетігер керер олар елары ұрыты ақпыт. Үті кәнен әге туаған берінің көріғот, студияға Любов Гоголев өлелебін. Сақтақ жоңға сығын қайдақ олар еді. Анығы жоң қойытан күрчалар денеті түхір ұннағы. Гериатыр біраз Зоя Горохова кетен көрілері. Көтердір тоғы өлілер. Чаңығы онын әбен бұтантайға бол бұтты білтіні ветеринария департаментіна бұғарыға. Желі ақуаттақ болар жолғы тік сері жестірі. Ипотеканы лыға онына күттіға тұтуға тоқ саңа кетті. Тұту министрін сол бейачыта олар елар тұстарынан кепсеға. Тұға қайстыбатын салғы қайдақ сайынлары бұд. Бұтығынан тақсыбыт кейін кепсетеге намылу ғұттан әрел кооператив салай ашыта Нюргун Гуляев күттіға. Табаны еді анығы кәмге қайдақ болу ұқтағын тұғынан әбән бұтан тайттан табаны етер қайстыбы салай ашыта Альберт Колесов санат нүлестер. Айсен Николаев ғорны ұлығығар сұрытын сүрін түгеннеріктен. Сақа сереге рахатын регионларға қолу атаққа ағым састағы жонны өйір жағалар бігеті көләлілдер. Бұл социалінай политикаря бұл баққа омук күр жағастарға ұтық сығынын білеті. Дойдуға бастықынан бігеге гериатрия салатын сайынларан бар бұп пыт, оң ағыз сыл ұстата бай өр үйектен небіт. Оның білеген бенсияға тақсар сағы үрдетті долгынуғар көрей біт ұрытыларға жоғынны күтті қықтақ бұд. Анығы жон қойтан қыржалар дейін өйді бүл түхер ұнаған бігеге гериатрия кейінін сәбейді сейттен Зоя Прокопьевна Гороховаттан ұйыталғақ бұд. Зоя Прокопьевна, өте кейінен. Бастатан тұранча бұл кейіні біғеге бұл ағам састақ, күрджал састақ кейіден қаған аған ағалы өте. Қас сағаттан? Отын күрджал кейі саға алтын сағаттан үйе болар. Білігінен олық сайдан медицина әме үйедік үлелен күрджалстарға әлбәқ болғымты ұрылар. Социальный политика әме күрджағастар олықтарын тұпсырарға әме өләні ғыттар бейін ғыттетенге. Ол үйін білігін алтын састақ кейі бейі хақы хетбітігер орта астақ кейі күрдік болар. Тоғы дейті қайт әпетім күрдік сас ұған ер. Бұл ғиреческе сентр үлі әбіті ұжа онақсы сылы барды. Екітінші ғылаққа Бігі бастығы президент Михаил Пемович ұрағынан кені енні көттін жүлі көрін күрджа бар біткігі сағын ұғатарға, кені олығын тұпсырарға әлбәқ үләніңіптан. Оны бұл қақырас ұлы көйі бігін бес сылығар анан ғиреческе сүнтірден ағылы бұта. Еті Российская Федерацияға пашты бастығы сүнтір болар. Дәне бастыққа, Сибирге әме бастықы. Еті оңағы сұлтыстатын тұқары, конечно, әлбәқ өлі асты. Екі түгінші ғылақы құлы бұра күрджі бар бұл састағы жонлар нәлінеттен тұғыс бірген күрдік әтілер. Сақасыргер? Аға, сақасыргер. Білігін 34 елай 5 жәді бірген болылар. Олады балай әлбәтілер күрджі бар бұл састағы жонлар. Отын оңаға сұлыстатын тұқары өлелерге, ғиреческе сендерге, конечно, әлбәқ опыт керді. Оңа бұрастар, хестерелер, көмілі әтшілер, коллектив наға берінілі әлелер. Күрджағас кейі керен бияқы үші байтық настроен әлақтық. Сыннянан әмптенен дұру бұйытын тұпсаран тақсыр. Онтын білігін ұчығына кейі айма қойтан күрджар болла дейін әтеген сөпсе ғой? Да, кейі айма кейді күрджар ұған тұрар. Олық сайдарыттан бар өттінен. Құлыбыра бияға, ағы орты сас құлыбыра ғиреческе сентерге ағыған састақ жанұр керелдер. Ағыған састақ, орты сас күрдік болар. Білігі политика тұхайын өлелен. Оңна састағы жон білген пенсия ұғырын тұғынан политика бара тұрар. Оның сірдетін көрдіққа хет оң астағы жонлар үксілері өлелілдер. Өскөтін кейі
бетин профессиятын хептернен сагнан туханан онна өйесената онна тухалыр доробията эмие көмөлөр болганы үлелен сөп. Анта бу нагасыл тухары үлө опута тугу көрдөрөрү бу биги сахабыт сирин угук котуоттон сиргелорор буллахбыт устук условиялахбыт Джон Серге бу кыржар сагар доробетин турга хайдагы онотон эми статистика лахып було беягат кетен тепитим күрдүк кыржы барбыт сас тажон бихе хав республика албетилер онун бихе гиречиске центрга бу нагасыл статын тухары уже центр данныйдарынан үтө бия кирен эмтенер жоннор доробияларын көрөн истен алта кихи наука кандидатынан защиталатылар болдулар дияка уанна билиген икки гериатр врач доктор үлетин суруяжсыжалар эп уанна Гиреческий центр улелир жоннор брастар хестрелер категориялара нагырдык. Олата профессиональный өттүнен билемнер, билемнекти билелилер. Олихин кирбит жонга сыйган олох туспа. Атын балыгалар курдук болбата биене. Биене убаста был киндерге сыйган сымнагас өйдөбүл кепсети ипсети биле кирже бар бүтөн ол курдук көрсөбүт уанна эмти бит тамту антан бу кыржагас саастагы жон бетин дуробетигер төхө кыхаллар боллай бу геретире салата тон сайдыгаттан кыржагас кырже бар бүтөн дуробетин кенди кыхалларга бээлерин наха көрүнөр боллулар ол курдук бияга киренер бээлере даже инициатива оңороннор ити скандинавская хамынан жарыктаналар физкультуранан жарыктаналар бээлерин иккардаларынан иккардаларыгар доробия хайдах туфсарын доробия олого хайда ухатар туфунан киэхэ сынньанан биремелеригер улахан дискуссиялар ыйталар муну бээбээлериттен үйренеллер Онтон билин бу сөпкө кыржы национальная политика болан эрер. Онтон бу агам састагы жоңго сударствотон жонолгон атарга араз жагаллар олокко киллер яктаак боллага ди. Эн санагар бу хас бирди сахарбыт кихи болгомто кийинигер турарыгар туох оңголдуктагы эсе туох ситете хугуй туох ситерил яктаак. Иккетенче унаттылга гомыйгар Бе правительство бит главата урахтаран турар. Бу састаг жоңго медицинский көрүүсти тупсаран тугунан. Онтон иккетенче унага сыл ити бир сылы эгер. Нахал бахула барда холобра гиреческий центрга беге бир врач бит гериатр Сазонова Калмана Константиновна наука кандидата улахан программа ордо. Ол программа хетте степеннях холобра үс бастык степен көрдөрөр кыржа барбы састаг кихи кайда кыржан эрерин олата үс степенге доробайдык кыржан эрер жондор кирерлер доробайдык ырыта ок доробайдык саахын ылан эрер жондор онтон келер степенге уже кыржан баран ыры эбиллен олох кытаанага атын бах биричинелеттен сахаран барбыт жоннорго туспа сыгын туспа медицинский көрүүсти социальный көмө болоктах бигетон республикабыт билерин курдук наха улахан угук котубу улуустар бытыгар бар оннолорор кыржагастарга кинилерге бу медицинский көмө эгеттүгүттөн кайда коңгуллар бу гериатрия салата токтотун бар доди хепте вопрос ото бу греческий центр арылыгаттан ала биги республика нелениетин бардын кабабыт тоодитаха бире стационар быт
уже агон хаста кини илан эмтир дика хэпти барстой дуэдэ дака. Отут тюет улус уанна корат поликлиникалара бары бияха месте ляхтар. Ыяйы, ыяйы 200-тен тақса кей келер. Олата хылга 300-тен тақса кей келен дробетін топсаран тақсар. Ити жоннар хайда келелері механизма әме аңғолдан тұрар. Қас улус, қас поликлиника бары куваталақтар. Ол куваталарғар кіржастары күттөлелер бір аштар, ола бәтір гериатардар, бейлері аттаран. Бияха направление. Хуруян бияха олжонна кирен доробиялан топсаралдар. Оннатон самай туханнах ыйтык пун берехмин барабын уксенен бу агам састах жон эгетин көрөргө кинлер олоктурун ухатарга бу салага медицина кайдак салгы сайын сайдыктагай. Медицина билеген кеджик састах жонго улахан үлөнүптөр. Ол курдук генетический центр врачтарын көмөтүнөн тоодиэта кабиги тонуанагысылыста тухары опытурдах бутти олиген биги врачтар бу көмөтүнөн поликлиникаларга генетический кабинеттер агылыналар олата эмне састах жону кулабыр поликлиника бейте аттаран ол врач кинлерге жарыктанар кулабыра урут инни кабинеттер угатилер. Бигиттен ырхах тахсан баран поликлиника нелениятын бигер кирен калар. Олата постоянный динамический диагноз. Көрүүсти ок болар. Отан билеген генетический кабинеттер агылланар, ол жоннор уже ити эйгеге кирелер. Онна улахан программа оңголубта кетенче 16-лы хурбасылгадлы ден Америка жас хастаждан норгоден она билеген Владимир Путин эмя ортаса агон саскадлы тердерге ден этен ден этет тураш. Зоя Прокопьевна биха келен олжиктаукар мактабын билдиремин. Бахим. Аспот күндерге интернет сетимигер саха сиригер болбут бир жикти түбелтени элбахты кырттылар. Эбен бутантай унна жаңылустаргар көтөрдөр өлүктерин болбуттарын туғынан эйтиннери элбах кейне долгутта.